Къуръан чохь аяташ жин декъе декъалуш ду. Мухкаматаш ду, муташабихаташ ду. Къуръан чохь мел долу аят мухкам ду аьлчи, стаг гал ца волу, сен тӀехь гал ца волу. Шеца цхьа маьӀна долуш, тӀаккха шена тӀехь цхьа хьукам долуш хьадеана дела иза. Шадерг муташабих ду ала а йиш ю, хӀунда аьлча цхьаъ воккхунах тера долу дела шадерг. Амма кхузахь лууш дерг хӀун ду, Алу Ӏимран чохь аьлла дерг, мухкаматаш ду, муташабихаташ ду аьлчи, Къуръан чохь цхьадолу аяташ маьӀна къегина хьакхеташ, шайна тӀехь хьукам деш долу аяташ ду, хӀара ду иза аьлла, дӀаала йиш йолуш. Муташабихаташ маьӀна къегина хьакхеташ а доцуш, хьуна дуьххьара дагатош долу хӀума цунах лууш дерг а доцуш, тӀаккха маьӀна эделла долу аяташ олу царех. И аяташ ду. Ахь дуьйцуш дерг иза сифаташ ду уьш. Аятул муташабихатех догӀуш долу сифаташ ду уьш. Масала, ал-истива бохуш дерг сифат ду. Сифатул яд ду, сифатул важхӀ ду, сифатул Ӏайн ду. Ӏайн, важхӀ, яд, истива сифаташ ду уьш. ТӀаккха иштта, масала, иштта, вай хила цаьрца цхьацца болчаьрца къамел. Ахьа Дела Ӏарш тӀехь ву ахь ца олахь, хьо динах воьхначу санна, воьхначу санна а доцуш, динах воьхна а олу цара. Керста а ву олу цхьацца волчо. ТӀаккха хьал Ибн Таймия ученик хилла Ибн Къаййим Джавзи бохуш. Оцунна цхьа дешнаш доху, Ан-Нуния бохуш йолу цунна цхьа оцу тӀехь. Момсур юй, момсур тӀе хьалаваьлларг Далла герга хӀу боху цо. ТӀаккха доцца аьлча, и агӀо сацъеш бу-кх уьш. АгӀо сацйо цара, Дела Ӏарш тӀехь ву боху цара. Дела Ӏарш тӀехь ву бохуш берш бу шина декъе, кхаа декъе бекъалуш. Цхьацца болчара цу тӀехь охьахиъна ву олу, цхьацца болчара охьахиъна вац олу. ТӀаккха уьш тахана и санна долуш долу къамелаш халкъана юкъахь, Ӏавамашна юкъахь лела къамелаш дац уьш. Простой нахана юкъахь лела къамелаш дац уьш. Тахана и къамелаш юккъе дахар, и сифаташ кегадайтар, адам декъош, декъа а доьхуш, теченеш еш бина болх бу иза бан. Делахь муха делахь ца кхеташ волчунна, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан дуьхьа, иза кхетар вац техьа аьлла, диканца цунна дика дега лууш къамел дийр ду-кх вай. Иштта цхьа хаттар ахь дичи, иштта хӀунда боху ахь аьлчи, Дала ша ма боху иза олу цо. Мичахь боху цо? «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» аьлла. «Сумма става Ӏалал Ӏарш» аьлла. Ткъа иштта цу тӀехь ву бохург ду иза. Истива бохуш дерг ма вай матте, масала, вай даккхахь, вай мотт, нохчийн мотт шуьйра бу. Шуьйра бу. Дуккха а значенеш ю вай метта. Масала, хьо оха юьртахь дика дӀанисвелла, оха юьрта тӀехь дика дӀанисвелла хьо а аьлчи, нагахь санна цхьа паччахь валахь. И паччахь, истава, цхьа мисал далла цара, истава Бишрун Ӏалал Ӏиракъ, Ӏиракъ тӀехь Бишр дӀанисвеллира аьлла. Хьо оха юьрта тӀехь дӀанисвелла аьлчи, масала, оха юьрта да валахь. Хьо юьрта тӀе дӀавижина бохург ма дац иза, дуй? Дац. ХӀара юьрта а йолуш, хьо цу тӀе охьахиъна Ӏаш ву бохург дац. Дац и? Хьо адам ма дуй, хьуна тӀехь аса аьллашехьа, дӀанисвеллира аьлчи, тӀаккха прямой маьӀна ца хуьлу-кх цунна. Прямой хьуна хьакхеташ дерг хӀун дара, цу тӀе охьахаар дара, дӀанисвеллира аьлча. Масала, Делан керахь ду вай аьлчи, тӀаккха хӀара куьг ду цигахь дуьйцуш дерг. ХӀара керахь ду бохург хӀун ду? ХӀара ду иза? Дац. Делан ницкъаца ду бохург ду-кх, дуй? Амма яд бохуш Делан сифат ду. Цунах дерг хууш АллахӀ Дела бен ван а воцуш. Цунах боккъала а цунах дерг лууш дерг хӀун ду. Амма цунна таъвил олу цунах, таъвил тафсили, предполагаемый маьӀна даьккхича, иза Делан ницкъаца ду боху маьӀна хуьлу. ТӀаккха со тӀе вогӀу. Юха, иштта хӀунда олу ахь, иштта цундела олу ша. ТӀаккха кхин хӀун ду хьан далил? «أأمنتم من في السماء», аьлла Дала, шу хили стигалахь волчунах тешаме? И ду-кх далил, дуй? Ду. Сан хила къамел ду ас дуьйцуш дерг. Делахь Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. Иза мичахь догӀу аьлча, хӀу дела. ХӀета нагахь санна догӀахь. Оккхузахь догӀу, хьалха. «وهو معكم أين ما كنتم». Иза мичахь догӀу? Иза Ӏарш хьахьинчул тӀаьхьа догӀуш ду хӀара. Масала, «هو الذي», и Дела ву иза, «خلق السماوات والأرض في ستة أيام», стигланаш, латтанаш ялх дийнахь кхоьллина Дела ву иза, «ثم استوى على العرش», тӀаккха хӀинца, масала, оцу Ӏарш тӀехь истива дина ахь аьлча, эггара а хьо гал ца валар герга дерг ду иза. Масала, хьо нагахь санна таъвил деш вацахь. Хьо таъвил деш, масала, тафсили таъвил ахь дича, «ثم استوى على العرش» аьлча, Ӏарш тӀехьа, и Ӏарш дерриге шен ницкъан кӀелахь долуш. ТӀаккха боху маьӀна хуьлу цунна. «يعلم ما يلج», дика ладогӀалаш, «يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها». ТӀаккха оцу латта чу доьшуш долу хӀума хаьа Далла, оцу латта чуьра хьаарадолуш дерг хаьа Далла. «وما ينزل من السماء وما يعرج فيها». Стигалара охьадуссуш дерг хаьа Далла, стигала хьаладолуш дерг хаьа Далла. «وهو», и Дела, «معكم», шуьца цхьаьна ву, «أين ما كنتم», шу миччанахь далахь, «والله», Дела, «بما تعملون بصير», шаьш шун Ӏамал гуш ву Дела. ТӀаккха цо и аьлча, ас боху цунна тӀаккха. Вай, ахь хӀинца хьахьийна йолуш йолу, хӀинца ахь доказательство ялой, «ثم استوى على العرش» аьлла. Ӏарш тӀехь дӀанисвелла иза, боху цо. Цу тӀехь ву бохучу маьӀненгахь бохуш ду цо иза. Цунна тӀехь ма боху цо тӀаккха: «وهو معكم أين ما كنتم». И Дела шуьца ву шуна, «أين ما كنتم». «أين» бохуш дерг маканан тӀе нислуш ду, меттиган тӀе нислуш ду. «أين ما كنتم», шу миччанахь далахь. ТӀаккха цо хӀун боху аьлча, цунна, хӀа, иза шу миччанахь далахь бохуш дерг, амма Дела шуьца ву шен хаарца боху маьӀна ма ду, боху цо. Со бан де, тӀаккха ахь цхьа таъвил ма де ахь, хӀинца таъвил бохуш дерг, тафсили таъвил ду иза. ТӀаккха дополнительно иштта цхьа разъяснение ма е ахь кхунна тӀаккха, шен Ӏилманца ву иза шуьца аьлла. Кхузахь шен Ӏилманца ву аьлла яздина ма дац, «وهو معكم», шуьца ву иза. «أين ما كنتم», шу миччанахь далахь аьлча, цо нийса ма боху, дан а ду иза иштта. Ӏилманца ву бохуш дерг. Шен хаарца шуьца ву бохуш дерг ду цунна маьӀна дам. Амма ахь цигахь хӀара магадеш хилча, хьуьлла лакхахь хӀунда ца мега хьуна иза? Цигахь хӀунда боху ахь иза цунна тӀехь ву? Кхузахь хьалха хӀун деана а хьажа веза боху цо. ТӀехьа хӀун деана а хьажа веза боху цо. Сиякъе хьажа веза боху цо. Иштта хӀун аьлла цунах? Масала, «والله بما تعملون بصير». Цул тӀаьхьа доху, Дела а шаьш йолу Ӏамал гуш ву шуна. ТӀаккха, «يعلم» аьлла хьалха деара, хууш ву и Дела аьлла. И бахьана долуша, масала, кхузахь и хаарца ву ала волу иза. Собар де тӀаккха. ХӀокху аяташ, масала, хӀара санна долу аяташ ялх деана Къуръан чохь. ХӀора аят вахьа деша вай. «إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام». Суратул Аъраф чохь иштта догӀу. Баккъалла шу Дела АллахӀ ву-кх, и Дела ву иза стигланаш, латтанаш кхоьллина ялх дийнахь. «ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين». Иштта буйза дӀахьулъеш, де дӀахьулдеш, тӀаккха малх, бутт, седарчий дерриш шен Делан амрунца атта дина а долуш, оцу Делехь ма ду кхоллар, болх, беркате хилира АллахӀ Дела, ша Ӏаламаш кхоьллина хила волуш волу Дела бохуша, Дала ша стигланаш кхоллар, латтанаш кхоллар хьалха хьахдеш, цул тӀаьхьа малх, бутт, седарчий дерриш шен Далла муьтӀахь хиларна хьахдеш, тӀаккха Делан амрун кӀелахь Дела, тӀаккха дерриге халкъ, Дала хьа мел кхоьллина долуш долу халкъ, болх берриге оцу Делехь хилар хьахдо-кх, хьалхий тӀаьхьий, масала, сиякъ вай дийцахь, постановка вай йийцахьа, Аят юкъера «ثم استوى على العرش» бохучун хьалха ша стигланаш, латтанаш кхоллар дуьйцу, цул тӀаьхьа управление юьйцу. Кхин дӀа доьлхой. И Суратул АӀраф дара. ТӀаккха: «إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش». И Суратул Юнус ду. Иштта юха оза маьӀна долуш ду, стигланаш, латтанаш кхоьллина волуш волу и Дела ву, и шу АллахӀ Дела, «ثم استوى على العرش يدبر الأمر». «يدبر الأمر», оцу балхан урхалло еш ву и Дела. «ما من شفيع إلا من بعد إذنه». Цхьа а гӀо дийр долуш верг ма вац хьуна оцу Делан пурбанца бен. Делан пурбанца хир ву боху маьӀна хуьлу цунна. «ذلكم الله», и ву шуна и АллахӀ Дела, «ربكم», шу Дела, «فاعبدوه», цунна Ӏибадат делаш. «أفلا تذكرون». ТӀаккха дага ца догӀу шуна, ца кхета шу, хьехам къобал ца бо аша. Юха а управление хьахайо Дала, шен ницкъан кӀелахь хилар дерриге а. Суратур РаӀд чохь догӀу хьуна тӀаккха: «الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها». И АллахӀ Дела ву и стигланаш хьалаайина, кӀелхӀоттийна гӀорта волуш йоцуш шуна хьагуш, гӀортол йоцуш, стигланаш латтош волу Дела ву иза. «ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر». Цул тӀаьхьа малх, бутт а атта а бина, «كل يجري لأجل مسمى», массо а ма шен хенан чохь, шен цӀе тоьхна йолчу хенан чохь лелаш ду хьуна, «يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون». Балхан урхалла деш, аяташ къаста а деш шу хила а хир долуша, тӀаккха оцу Далла дуьхьал кхетарх тешар долуш шу хила а хир. Юха хьалха тӀехьа дерг хӀун хьехадо? Кхоллар, латтар, управлять дар, ницкъан кӀелахь латтар, Делан хаарца хилар, Делан ницкъанца хилар, Делан лаамца хилар хьахадо хьалха тӀехьа. Сурату ТӀахӀа чохь: «الرحمن على العرش استوى». Ар-Рахьман аьлла сифат далош. Ар-Рахьман хӀун ду? Къинхетаме хилар ду, къинхетам чӀогӀа болуш хилар ду. ТӀаккха къинхетамна, масала, керста цу юкъе воьдахь, мунафикъ цу юкъе воьдахь, хьайба цу юкъе доьдахь, одушевлённый, неодушевлённый, ша мел долу цу юкъе доьдахь, Ар-Рахьман бохуш, къинхетаме ву АллахӀ Дела бохуш, и къинхетам буй Дала дӀабаржийна болуш болу, массарех дӀабаржийна боху маьӀна хуьлу-кх. ТӀаккха Суратул Фуркъан чохь догӀу: «الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا». ТӀаккха хууш волчуьнга хатта боху кхунахь. Хууш волчуьнга хатта боху, хьалахь. Иштта стигланаш, латтанаш кхоллар, царна юкъахь мел долуш долу кхоллар дуьйцу, «ثم استوى على العرش», цул тӀаьхьа «الرحمن», «ثم استوى على العرش الرحمن» ала тарло, «ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا». Хууш волчуьнга дӀахаттахь цунах дерг. ТӀаккха ваххабисташка ахь хоттахь, иза массарна хууш ду бах цу къоман, хууш волчуьнга хатта боху Дала Къуръан чохь, хабир мила ву? Ӏилма а долуш, просто Ӏилма долуш верг вац, иджтихӀад даржехь а волуш, цунах дерг хьуна хьадийца хуур долуш верг ву. Хьо хатта гӀерташ вахь, цуьнга хатта боху. Вай хатта а ца дезаш, боху гу догӀна аьлча, вай хатта дезаш лаьтташ дерг лаьтташ ду, амма шайша болх бина, болх бина бохуш болчу Ӏеламнаха Ӏакъидатехь бина лаьтташ бу белхаш. Таъвил иджмали, таъвил тафсили, шина декъехь ду таъвил. Салафу салихь асхьабаша, цу элчанал доьзалш асхьабаший, цара нагахь санна, цара ца хилла алал иштта. Цара ца хилла алал. Массо а асхьаб, массо а салафу салихь барт бина ву, хьуна дуьххьара хьакхетта долуш долу маьӀна дац цунах лууш дерг аьлла цара. Нагахь санна «ثم استوى على العرش» цу тӀехь ву боху хьакхетий хьуна, и дац хьуна цунах лууш дерг. А хӀун ду истива? Делан сипат ду иза. А хӀун ду иза? Хууш верг Дела ву. МаьӀна доккхуш хилча, хӀун доккхур дара вай цуьнан маьӀна? Урхалла деш Дела ву, Делан ницкъан кӀелахь ду. И доккхур дара. Цундела тӀарикъату салаф, тӀарикъатул халаф, ши некъ бу цигахь Ӏакъидатехь. ТӀарикъату салаф, цара юкъ-юкъана таъвилаш динай цара, дина цара. ЦӀа а ца деш хилла уьш? Ца хилла. Имам Бухарис, масала, Имам Бухари мила ву? Мина салафи салихь ма ву? Хьадисаш охьаяздина. ТӀаккха Делан китаб дӀадаьллачул тӀаьхьа шолгӀа цо охьаяздина долуш долу, Элчано, Ӏалайхиссалам, цунна хьадисаш яздина долуш долу, Ал-ЖамиӀу Сахьихь, эггара цӀена охьаяздина долуш долу хьадисан жайна, эггара лаьтта букъа тӀехь шолгӀа дозаллехь долу жайна ду иза. Имам Бухарис таъвил дина-кх: «Куллу шайъин хӀаликун илла важхӀахӀу», аьллачу меттехь массо а хӀума дӀадер долуш ду-кх, илла важхӀахӀу аьлча, нагахь санна, ваххабисташа ма-дийццара вай маьӀна даккха дезахь, Делан юьхь йоцург дерриге а дӀадала дезаш ду аьлча, тӀаккха и Делан цхьа сифат доцург, шадолу сифат дӀадала дезаш хуьлу, нагахь санна иштта прямой маьӀна, буквально маьӀна вай хьалаца дезаш далахь, и хуьлу-кх цунах тӀаккха. «Илла мулкахӀу», аьлла маьӀна даьккхина имам Бухарис. «Илла мулкахӀу», Делан пачхьалкх, Делан пачхьалкх доцург дерриг а дӀадер ду. Цуьнан маьӀна ду: «илла затахӀу», кхечара даьккхина хьуна маьӀна салафу салихь. Ибн Ӏаббасо даьккхина хьуна, МуджахӀидо даьккхина хьуна. ТӀаккха МуджахӀид Ибн Ӏаббасаца дешна хьуна, шен тафсир чохь даладо хьуна цо. ТӀаккха и Дела воцург дерриге а дӀадер ду бохург ду-кх. Таъвил олу цунах. Хьуна, масала, хьан хезаш дуй хӀара, амма и бохург хӀара ду аьлла хьуна маьӀна доккхучунах, цунах олуш ду таъвил. Масала, Дела керахь ду аьлча, хӀун бохург ду? Куьг дуй иза, дац, хӀун ду? Делан ницкъаца бохург ду иза, оцунах олу таъвил. Масала. Цундела хьо Далла агӀо сацош хьо валахь, Далла меттиг сацош хьо валахь, ахь цунна ограниченный тело придавать до ахь цунна, дегӀ придавать до ахь цунна. ХӀунда аьлча агӀо мичахь ю? Лакхахь ю иза, ю. Хьуна относительно лакхахь ю иза. Америкехь волчун мичахь хуьлу иза тӀаккха? А? Цо лакхахь хьажош хилча тӀаккха, хьуна бухахь хуьлу-кх иза. Цо лакхахь хьажийча, ахь лакхахь хьажийча, тӀаккха хӀун хуьлу цунах? Оцо, тӀаккха го бу ала гӀерта хьо Дела. Круг ву ала гӀерташ ву хьо иза. НаӀузу биллахӀ. ТӀаккха ахь Далла тӀехь ца догӀуш долу сифаташ сецийча, ахь меттиг цунна саца ма йиннехь, оцу меттиге хьашт хила веза, кхин везий? Меттиг кхоллале, меттиг кхоьллинарг Дела вац, и зама кхоьллинарг Дела вац. ХӀара дуьне кхоьллинарг Дела, хӀара хӀун ю хӀара дуьне, я? Кхолла а, ца кхолла а. ВорхӀ стигал, ворхӀ латта а. ХӀорш эзарза юха дӀа а йогӀуш, юха хьакхуллур йолуш ма ву Дела. ТӀаккха и меттиг дӀа ца хеца гӀерташ латтош ду Дала хӀара дуьне. Я оцу меттиге хьашт а хилла кхоьллина цо иза? Аллаху самад ца боху Дала Къуръан чохь, цхьана хӀумане хьашт вац ша. Дерриг хӀума шега хьашт ду. Лайса камислихи шай аьллачарна дӀадолуш дац ша дерг, цхьана хӀуманах тера вац ша аьлча, эццехь ша дерг дӀадолуш ма ду. Дела цхьана хӀуманах тера вац аьлча, охьахаар бохуш дерг муха далор ду коьрта чохь хьекъал долуш волчу стага? АллахӀан тӀехь муха далор ду? И дийца а дуьйцуш Ӏаш ма бу и нах. И дийца а дуьйцуш Ӏаш ма бу уьш, Макки чу ван а хевшина тахана, и ваххабисташ, вала цунах Ӏакъидат дуьйцуш бохуш, кхидӀа мел волуш волу стаг ширк чохь ву, ма со, 1 миллиард, ах миллиард волуш волу стаг тиллакх, ша верг ширк чохь ву, хӀара кхо-виъ стаг, цӀена бусулба стаг волуш, пайхамар уммат, Ӏалайхиссалам, дайна дӀадаьлла-кх, мича доьду ца хууш, ша берш мушрикунаш хилла. ХӀара кхо-виъ стаг висна-кх, коьрта йовлакх а тиллина, коьрта хоза боьллина долу. ХӀара кхо-виъ стаг ву-кх виснарг. Бусулба а волуш. ТӀаккха ас боху тӀаккха, собар де, собар де. Хьо кхузахь, ва хӀува маӀакум айна ма кунтум, и Дела шуца ву шуна, шу миччанхьа далахь аьлча ма, хьалха хӀун аьлла хьажий хьо? ТӀехьа хӀун аьлла хьажий хьо? Дела шен хаарца ву-кх шуца аьлла маьӀна даккхарна дуьхьа. Кхузахь хӀунда ца хьожу хьо, ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава аьлча, сумма става Ӏалал Ӏарш, сумма става Ӏалал Ӏарш, сумма става Ӏалал Ӏарш долчу меттехь, хьалха, тӀехьа дуьйцуш дерг Дала кхоллар, и тӀаккха Делан ницкъан кӀелахь хилар, Дала доллучу хӀуманна управлять деш хилар, берриге болх АллахӀ керахь хилар, и ма ду хьалха, тӀехьа дуьйцуш дерг. Ӏакъидат Ӏилма дуьйцучу меттехь, Дела цхьаъ вар дуьйцучу меттехь, ийман хӀун ду аьллачу меттехь, масала, ал-ийману, ийман, ан туъмина, хьо тешар ду, биллахӀи, Делах, бохуша, хьуьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш ийман дуьйцучу меттехь, хьо тешар ду хьуна иза, и Дела Ӏарш тӀехь хилар бохуш, ма ца дийцина цара цхьаммо а. Дела цхьаъ хилар, шен хьалхе йоцуш хилар, шен тӀаьхье йоцуш хилар, тӀаьхьавуьсур волуш верг АллахӀ хилар, цхьана а хӀуманах тера воцуш хилар, цхьа а хӀума цунах таро еш доцуш хилар, Дела хууш хилар, Дела ницкъ кхочуш хилар, Делан лаам хилар, Дела вистхуьлуш хилар. И ма ду Делан сипаташ. Вай хьакхоьллина волуш волу АллахӀ Далла тӀехь муха дуьйцу ахь сакхте хӀуманаш? Ахь муха придавать до цунна меттиг, агӀо? Ахь и сакхте ваша вуй хаьа хьуна? Дала ма боху аса, Дала Ша аьлла дера олу ша олу вай. Дала Ша аьлла кхузахь: «وهو معكم أين ما كنتم». И Дела шу цу кхузахь айна ма ду лаьтташ, айна. Цигахь айна дац, кхузахь айна ма ду лаьтташ. Айна бохуш дерг мичахь боху ма ду, меттиг ма ю цигахь. «أين ما كنتم», шу миччанахь далахь. Хьо миччанахь хилча меттиг хила еза иза? Еза. Нагахь санна хьан правилаш санна ас дийцахь ма, тӀаккха ахь оккхузахь меттиг сацае, эццахь меттиг сацае. Хьадис ду, Муслим хьадис. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана къематдийнахь Дала бехк боккхур бу шен лайне. Ша цомгуш ма вара хьо шега хьажа ца веара. Дала Ша иза аьлла аьлла, цомгуш ву ала волу хьо иза тӀаккха? «كيف يا رب العالمين?» Цецвар ву-кх лай. Муха? ХӀай Ӏаламаш кхоьллина волуш волу Дела. Муха аьлла, цецвар ву иза. ТӀаккха Дала цунна маьӀна дийр ду, оцунах олу таъвил, Ша бохучун маьӀна даккхар. Шен лай ма вара цомгуш. Хьо цуьнга хьажа хӀунда ца вахара? Ша цомгуш ма вара хьалха бехк боккхучу хенахь и аьлла. Лай цецваьлча, хӀунда аьлча Дела цомгуш хила йиш йолуш ма вац. Иштта хӀума хила йиш йолуш ма дац Далла тӀехь. Мустахьил хила йиш йолуш хӀума ма дац иза. ТӀаккха оцу меттехьа, цо ша маьӀна дийр ду-кх, пайхамаро боху, Ӏалайхиссалам, Дала эр ду-кх: «ХӀой шен лай ма вара цомгуш, хьо цуьнга хьажа хӀунда ца вахара?» Хьо цуьнга хьажа ваханехь, ша цунна гергахь карорг ма вара хьуна. ТӀаккха хӀинца цара бохуш йолу правила вай хьалоцахьа, массо а цомгуш стаг волчохь хила везаш ву иза, векъал везаш ву иза, вуй, массо а больничкахь хила везаш ву иза, цкъа Ӏаш тӀехь хуьлу бах цара иза, тӀаккха цара правила тӀетовжахь, тӀаккха массанхьа хила веза иза, тӀаккха юха церан правила вай тӀетовжахьа, дуьненан стигала тӀе вахьа восса веза иза, тӀаккха юха перемещение хила еза цунна, ткъа цара баха хӀун боху, цаьрша дийца хӀун дуьйцу хаьий царна Далла тӀехь? Вай, шен лиъча кхузахь таъвил деш, шена ца лиъча цигахь буквальный маьӀна доккхуш, кхузахь поверхностный маьӀна доккхуш, кхузахь таъвил деш, кхузахь ца деш, вай, хӀун бардак ю я? Иза хӀун кегар бу ба? И хӀун Ӏакъидат ду иза? Дела меттиг йолуш вац шен, Дела агӀо йолуш вац ахь хьажа. Дела ву, Дела волуш ву, дӀатилла а вац, дӀатир волуш вац. Замане хьашт вац, меттиге хьашт вац. ХӀара ю хьан меттиг аьлла, и къастош волчуьнга хьашт вац, я и къастош долуш хӀумане хьашт вац, цхьана хӀумане хьашт вац Дела, хьашт долу хӀума АллахӀ Деле ду. Долу хӀума ду хьашт АллахӀ Деле. И ду хьашт, и ду лаьтташ дерг. ТӀаккха оцу тайпана нехан ойланаш кегош, цкъа а дага ца денарг дага а дайтуш. Оцу тайпана Далла тӀехь эвхьаза и къамелаш деш. Эвхьаза и къамелаш деш. Вай, мегар ма дац иштта хила. Мегар ма дац иштта хила. Вай, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ма ду, оцу АллахӀехь ма е ойла, Дала хьакхоьллина долуш долчу халкъехь е ойла. Цуьнан сипаташ вайна хаарий, цуьнан сипаташах вай тешарий, цуьнан сипаташах вай кхетарий цуьнан цхьа некъ бу. Хьо цунна тӀаьхьакхе гӀортар, хьо тӀаьхьакхиалур ву цунна. Вай цу хьакхоьллина хьекъал дац хьан хӀокху чохь дерг? ХӀа, окху хьекъал, цу хьакхоьллина долуш хьекъалца ойла еш вац хьо? Хьо шена тӀаьхьакхуьур волуш кхоьллина ву хьо, кхоьллина моьтту хьуна цо хьо? АллахӀана тӀаьхьакхуьур долуш хӀун ду? Цхьа а ма дац. Цундела хӀокху аяташ, массо а аяташ догӀун хӀорш. ثم استوى على العرش، ثم استوى على العرش, дерриг ваха дийшира кхас йолуш. Хьо хьалха хьажа, хьо тӀехьа хьажа, массанхьа хьадуьйцуш дерг. Дала ша долу хӀума кхоллар, долу хӀума шен керахь хилар, шен ницкъан кӀелахь хилар, ша управлять деш хилар, берриг болх ша лелош хилар, и дукха хьадуьйцуш дерг хьалха, тӀехьа. ТӀаккха кхузахь хьажа боху ас тӀаккха иштта. «أأمنتم من في السماء» аьлча, ман хӀун ду? Грамматически ман хӀун ду? Мубхам ма ду иза. Ман аьлча, стигалахь волчунах тешаме хилла хьо ма боху цо. Стигалахь волчунах, Дала Къуръан чохь. Стигалахь кхин хӀун ду? Малайкаш ду стигалахь. Масала. ТӀаккха малайкаш царна доссош дац Дала къинхетам босса къинхетам, Ӏазап босса Ӏазап. Малайкаш ца ихийтина Дала тӀулгаш тоха а. Малайкаш ца ихийтина Дала ярташ тӀехула етта а. Малайкаш ца ихийтина Дала тӀаккха кхерам таса а. ТӀаккха ма чӀогӀа цу маьӀнина тӀе вахара хьо. Ӏакъидатехьа массарна хаа безаш болу белхаш, определённый белхаш бу, хӀинца вай дуьйцуш долу хӀумаш Ӏелам наха буьйцу белхаш бу. Оцу Ӏелам наха дӀаяхьна дина долу къамелаш, цу юкъахь йолу разъяснениш, и ша долу хӀума, и тускар дӀа а даьхна, Ӏункар а дерзийна, простой нахана юкъе ша долу къамел вахьа доьхкича муха хир дара? И ду тахана оцу нахана динарг. ХӀинца цара и дуьйцу дела, со ца дийцича ма ца волу. Я хьан ца къастийча ца волу. ХӀунда аьлча хьо ван а вахана, хьо Делан цхьана хӀуманах тарвашарг хьох ма-хиллинехьа, хаза нехан санна чӀогӀа тила ма тила хьо. Тила хьо. Дала лардойла вай тиларх. Хьал имам Маликс аьлла долу дош тӀе а веана, цуьнга аьлла хӀун ду цо? Истива муха ду аьлла-кх цо, аьлли, муха дӀанисвала иза цу тӀехь? ТӀаккха ваххабисташа ахь хаьттича, иза хьан кхеташ ма ду боху цара, иза кхин къайлахь дац иза. Хьан бохуш лаьтташ хилча, Дала ша бохуш хилча. А собар дехьа тӀаккха, хӀара муташабихӀатех хӀунда ду хӀара аят? Неясный по смыслу хӀунда ду хӀара тӀаккха? ХӀара прекрасно хьан кхеташ далахь, иза цу тӀехь ву аьлла, иза шадерг единогласно чекхдолуш далахь, хӀара ца кхеташ долчарех хӀунда ду хӀара? МуташабихӀатех хӀунда ду хӀара? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаша цунах къамел ца дуьйцуш, совцуш хӀунда хилла тӀаккха? И хӀун ду хьан а ца дуьйцуш, совцуш хӀунда хилла уьш? ХӀай, цу тӀехь ву иза-м аьлла, дӀа хӀунда ца хадийна цара дерриге а? Имам Маликс хӀунда чӀогӀа хайна шена тӀевеанарг? الاستواء غير مجهول. Ца хууш дац боху. Сахьихь йолчу риваятехь иштта догӀу иза. الاستواء غير مجهول аьлла цо. Истива ма, масала, дӀанисвалар ахь дийцича ма, иза-м хӀун ду ховш ду боху ду иза. Истива хӀун ду? ХӀун ду иза? Масала, вуьшта ша значение слова-м хаьа вайн цунна. والكيفية غير معقول. Муха бохуш дерг, тахана ахь шега хоьттуш долу хӀума, иза хьекъало хьалоцуш ма дац аьлла цо. Хьекъало хьалоцуш дац аьлларг имам Малик ма ву, цунна дешнаш даккхош ду вайна доказательствон, цунна дешнаш царна доказательство ю, наоборот. ХӀунда аьлча хьекъало хьалоцуш дац бохуш волчу имам Маликс, хӀокхара хьадисарахь хьанна а берана хьа а кхеташ, хьекъало хьа а лоцуш, и цу тӀехь ву а бохуш, охьахиъна ву а бохуш, хьалоцуш далахь тӀаккха-м иза ишкал хӀунда хилла, проблема хӀунда хилла цунах тӀаккха? ДӀахоьттуш, хьахоьттуш, хӀун ду бохуш, хьекъало хьалоций, ца лоций бохуш. والإيمان به واجب. Цунах долу хӀуманах тешар, истива ду боху Дала боху. ХӀун ду ца хаьа вайн, ца хаьа. Теша дезий вай? Деза. Вай цу тӀехь ву ца баха иза. Истива дуй хаьа вайн, и сипат дуй хаьа вайн, цунах тешаш ду вай. Оцу Ӏаршана а сипат хьахӀотталуш дац, Дала хаийтинчун бен хӀун ю хьадийца хуур долуш хӀума а яц иза. Дала хьан мел кхоьллина йолуш йолу планетан тӀехула, хӀун аьлла цунах, галактикан тӀехула, оцу вселеннийн тӀехула курс, цу тӀехула курсан Ӏарш, иза инзаре тамашийна доккха Ӏаламат ду иза. И Ӏарш шен керахь ю, шен ницкъан керахь ю. Ша управлять деш ду ша дерг. И ду маьӀна, масала, маьӀна доккхуш хилча. Хьуьлла цомгуш ма вара ша аьлча Дала, муха аьлла цецваьлча, шен лай ма вара цомгуш аьлча, даьккхина долу маьӀна муха дара таъвил, и санна таъвил ду хӀара. Имам Бухарис массо а хӀума хӀаллакьхир долуш ду, إلا وجهه, или цуьнан паччахьалкхе йоцург аьлла. Ибн Ӏаббас, МуджахӀидо цара даьккхина долу маьӀна, и Дела ша воцург кхидерг дӀадер ду бохучун маьӀна даккхарх тера. Кхечу, масала, салафу салихь даьккхина долу маьӀна мила ду? كل شيء هالك إلا وجهه, массо а хӀума дӀадер ду хьуна, إلا وجهه, Делан дуьхьа йина йолуш йолу Ӏамал йоцург аьлла, цара даьккхина долу маьӀна санна дерг доцург. И санна таъвил ма ду кхузахь дерг. И ду кхузахь тешар ду дезаш дерг. Куц ца хӀоттош, прямой маьӀнаш ца дохуш, захирехь хьуна хьакхетта долу маьӀна ца доккхуш. Сипат ду теша, хӀун ду дика хууш верг Дела ву. Масала, маьӀна вай доккхуш хилча, кхун маьӀна даьккхина Ӏелам наха иштта: «فاسأل به خبيرا», ма боху Дала, хууш волчуьнга дӀахатта, хууш болчара даьккхина таъвил ду иза. Ас даьккхина дац, ахь даьккхина дац. Оцу салафу салихь 300 таъвил ду даьккхина. 300 таъвил ду цара дина. ХӀара санна хьадогӀуш дерг дарий, иза а ца олуш, хьан бохург хӀара ду олуш. 300, имам Ахьмад бин Хьанбалс: «وجاء ربك والملك صفا صفا». И Дела вогӀур ву хьуна, малайкаш догӀур ду хьуна, магӀарш дина аьлча, хӀан цигахь хӀун дан волу хьо тӀаккха? Кхузахь тӀехь ву эли ахь, охьа вурс эли ахь, кхузахь вогӀу ала волу хьо иштта? Хьан вогӀу ала волу хьо иза? Саффан магӀарш дина боху ма боху Дала Къуръан чохь. Хьан Дела вогӀур ву хьуна, малайкаш догӀур ду хьуна, магӀарш дина. Ткъа хьалха Дела а волуш, шолгӀа малайкаш долуш вогӀур ву бохург ду иза? Дац. «وجاء أمر الله». Делан амру догӀур ду хьуна аьлла имам Ахьмад бин Хьанбалс. Таъвил дина цо цунна. Передвиженеш ший, пространствехь меттиг занимать яррий, эшамаш бу уьш, Дала хьакхоьллина йолуш йолу хӀуманаш, хӀуманаш йолуш, хӀара хӀума Дала хьакхоьллина ма ю, хӀокху пространствехь цхьа меттиг ю кхо занять дина, кхузахь лаьтташ ю хӀара. Шена ма лиънехь дӀаялийтур ю хӀара Дала. ХӀара латта йолуш верг мила ву в твёрдом состоянии? АллахӀ Дела ву. ХӀара латта йоьйтуш верг мила ву, латта чу ца догӀуш верг Дела ву. Кхунна меттиг дӀаелларг мила ву? Дела ву. ТӀаккха собар де ахь. Ӏарш тӀехь меттиг ахь цунна сацийна хилча, и цу тӀехь латта йолуш верг хила ца везара тӀаккха? Хьо мел харцахь чу воьду хаьий хьуна тӀаккха? Дела цхьаъ варна чунна бахка бо шайша бохуша, хьал жуьгтиший, оцу Делан мостагӀаш, Ӏуьйла Англера дуьйна схьа шайн крестовый поход чу вайн хӀума ца дан делла болуш болу оцу Делан мостагӀаша разработать йина, юкъаяьккхина течение ю. Хьуьлла Ибн Таймия шен ойланашкахьа, дин уммат юкъахь Ибн Таймияс отличиться дина, оцу хӀуманаш тӀехь юха ша валле юхаваьлла а боху иза цуннах. Амма баха-бахана цара хьуьйра и дӀа а ваьлла, масайта 100 шо дӀаваьлла иза. Цунна болх дӀабаьхьна саг ван а вац. Юкъ-юкъера цхьацца наха алар бен. Дуьнен чохь мел долуш долу пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца вай дийцина долуш Ӏакъидат чохь хилла. Окху цӀена Ӏакъидат чохь хилла. А цара хӀун до тӀаккха? Хьуьйра Ӏабдул-ВаххӀаб кӀант хьа а лохий, шайша вайна хӀун дар ду ца хууш, пачхьалкхий, бусулба нехан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза дӀаваьллачу дуьйна схьа, тӀаккха хӀокху умматан шайша хӀун дар ду ца хууш лелаш болуш наха, и теченеш юкъе йолуш, вукху дӀа ца доьдуш, ду юкъе вукху дӀа ца доьдуш, хьан бохуш болуш наха цара хӀун до? Баха а боьлхий, оцу накъостий цунна течение хьа а оьций, и саг хьала а гӀаттой, ширк, куфар, ширк, куфар бохуш, цӀиш Ӏенош, зулам дой, и болх хьаболабо-кх. Тахана большинство хьаьнгахь ю, пайхамар уммат, Ӏалайхиссалату вассалам. Со Малайзера, со оцу Сенегалера, Мароккора дуьйна схьа Инди кхаччалца, дукха бусулба нехан пачхьалкхашкахь хилла, ас юьйцучул Северный Африка, пустыня Сахара юккъе чу а вахана. Индехь 500 миллионов бусулба саг ву, ша берш окху ахлу сунна вал жамаӀа Ӏакъидат чохь бу. Матуриди, имам АшӀари, Матуриди, Хьанафи бу, ШафиӀи бу. Къадари а бу, Шазали а бу, Накъшбанди а бу, тӀарикъаташкахь бу, амма Ӏакъидат я Матуриди ду, я АшӀари ду. И цаьршинна кхин терминологи бера башхалла еана яц АшӀари, Матуриди. Цхьа кӀезиг башхалла шу церан еанаш. Цундела цара различие ярна дуьхьа аьлла бен дац иза. Амма цара хьан мел дийцинарг шадерг цхьаъ ду. Шадерг цхьаъ ду, бух цхьаъ бу массеран а. Цхьа хӀуманна цӀе яккхарехь башхалла яр бен, йоккха башхалла яц церан шинна а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дерриг уммат цӀеначу Ӏакъидат чохь ма ду, цаьрга хаьттича верриге а, керста а бохуша, и нах Дела цхьаъ варна чуьра бохурна дуьхьа оцу Делан мостагӀашна бина болх бу иза. Цхьа а шеко йоцуш. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, оцу Делан мостагӀаша вай бусулба нах бекъарна дуьхьа яха я юкъе а яьккхина и течение, иштта Сипаташ дуьйцу шайша бохуш, хӀара дийцина ма дац и сипаташ, кегадина ма дац оцу наха, Ӏелам наха дийцина, простой нахана хаа дезаш дерг хӀун ду? Дела цхьаъ хилар, Дела волуш хилар, даиман хиг хилар, тӀаккха тӀаьхьа вуьсур волуш хилар, доллучу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилар, Делан лаамца дерриге а хилар, цхьана а хӀуманах Дела тера ца хилар, цхьа а хӀума АллахӀ Делах тера ца хилар, зама, меттиг, мосазза цо хьакхуьйлина хилар. Основной правилаш уьш ю хаа езаш. КхидӀа, масала, муьлхха а волуш волу стага цкъа а дага ца деана долуш долу хӀуманаш нахана дага а даийтуш, нах тилбаш, и болх бина-кх цара.